Goedendag en welkom bij het COVID-19-journaal voor vandaag woensdag 11 augustus. Vandaag in het journaal. Kapitein Lessina van Drietabbertje volledig gevaccineerd. Virusvarianten in Latijns-Amerika en het Caribisch gebied worden opgespoord. Kapitein Drietabbertje doet dringende oproep richting geestelijke leiders. Afgelopen maandag is kapitein Lessina van Drietabbertje voorzien van zijn tweede prik. Dit keer reisde de kapitein samen met zijn moeder, zijn oudere zus en een andere kapitein naar Paramaribo voor het Sinopharm-vaccin. Hij zegt dat na zijn eerste prik hij totaal niets negatiefs ervaren heeft en doet wederom een beroep op de samenleving niet in te gaan op roddels en fakeberichten. Ook voor de geestelijke leiders heeft kapitein Lessina een duidelijke boodschap. Após spesi wani bari ala de lespeki sama fodi lespek konde masa a total binnenland mi wan bar odi anga di shang wan tayu takiti de mi konte ka atwe de spoiti fu a corona spoiti a tapu fu a corona anga afoshi spoiti dimbe teke kane wan mu pasaka mi afina wansani again ke mi ateke spoiti de stile mi konte ke ala se spoiti mi wani kai ala unu takete wan leisi unu mu arki sawe ye a spoiti aso obaskere munu achiki akishu ano takti te kas poiti no ton kisha siki mandatu wan takti kisha siki tu ne te kas poiti da siki ya na opoi kiyo ma efi no te kenda kan chaika ba kwai libi efi abi onder lekenda andu nenga ya aibi wan fen kisi da kan chaika ba kwai libi dus mi wan kayo eto wan leishi taki alas ma o konte kas poiti wan to alo sama konski vita kandida kapteles na jago taki abaya bai kaita tu alia ile ago te kas poiti ma no alkida sansa sama itaki na social media alide as poitia obaskere mi fino dede tide mi kwanga mi ma mi bigista na ngawap neta kapten da bange konte kas poiti anga so mi ta sama sevio konte kas poiti as poiti disi obaskere munu funo dede corona na dede eneng efa kisi au kiyo efi abi onder lekenda andune efi na abi voldoende vitamine in skin uno arkisa de sama itaki asiki disi gon tapuna o meke wan deshi da disapta kisma dede uno arkisa sama itaki dana disi de spoiti guainiski asan den na sosoli met tegensma asan akondre serefi me en bij deze met klem wil ik ook oproepen alla de gelovigen me wan roep op naar klem omdat we want op de pastor dat de verteders mataki de nom go spois san guindeski wan jo dede Israël na dape gado onsta volgens a Bijbel zou leren bijna 80% voor alle desma voor Israël pe gado koboro te kas politik ba da no mek u pastor tay utak unom te kas politik disi pastor abe egi every one if tay gudo am tay oso nang en family ma unom meke ako indoctrinero no na wa moy wortu fu konda la fu stantaki gado no wani spoita saniaso Israël sa we dinya gado de we dini Jesus Christus akonde de na 80% voor alle desma te ka corona politika de se fu on pastor tay gudo de a pastor dem sa taka tapen ko weita taki a debat eraan voor mek asma dat dede anga dat mi wan stop tak uteka corona spoiti is een levensbedreigend ziekte a sikisa de kar corona daarom tek altijd a corona spoiti au jepi beskerm you nanga you geliefde nanga omgeving nanga a totale samenleving. Kapitein Isna Friede van Nieuwganse in het district Brokopondo heeft zich ook laten vaccineren. Ook zij had heel veel twijfels over het vaccin totdat zij het belang van vaccineren inzag. Ik heb ervoor gekozen om mezelf te laten vaccineren gezien de COVID-situatie. Mensen hoeven niet te lijden en ook niet te sterven aan deze ernstige ziekte. Vandaar dat ik ben bekeerd. Ik heb ervoor gekozen omdat ik heb ingezien dat het belangrijk is, vooral in deze tijd waarin we leven. Ik was ook een van de mensen met heel veel twijfels. Vooral als je hoort wat er allemaal gaande is in de wereld en alle informatie die je krijgt over
vaccinatie goed of niet. Dus, maar als je ook om je heen kijkt en ziet wat er gebeurt met je dierbaren, met kennissen en overal mensen die sterven aan COVID, het is niet nodig als die vaccinatie gaat helpen. Dus eigenlijk kan je zeggen, ik ben bekeerd. Ik heb alle twijfels weggezet. Ik ben gewoon zelfverzekerd hier naartoe gekomen om die vaccinatie te nemen. Eveline Friede, eveneens uit Nieuw-Ganse, zegt in het Saramakaans waarom zij zich laat vaccineren. Ik was ook heel bang voor het vaccin. Maar na gezien te hebben wat er gebeurt, moet ik mezelf laten vaccineren. Ook zij heeft een boodschap naar de gemeenschap van Brokopondo. En wel mevrouw, Sonia Kikendi, mi bita fe ote di vaccin. Maar hier pisting, se metakidam ta from gote politic maar hatium tabono. Maar die son die doe mi te die besluit, momo die COVID taken die asana. Momo di COVID taken di ay goliba hem kobia taf mi o mei moiti mi o kai masagadu bi adam bi kakiti kuitanga bem kote di vaccin bi kate te di vaccin ata happy feti di COVID so de takidao di vaccin ta happy feti di COVID no disi dadi fosu prek dim kote. No, mi hoi degiate, mi ta ferma, no, me ta fermo. No, aqui, mi ta kai womi ku mulher, Brunswick ganze, hide kon ya Brunswick atu. Ta ongote di vaccin no. So ni au duwe, eu ta hai ka sese o kiki, wau bebe wata. No, bo wa hai ka sese mo, bo gote di vaccin. Fu sade, fu sidi daka fu amanya. Mi se abi hebi dami, mi ta pakse ta ani mi osporti guan dendo aqui. Ma de siki, de tako, de ta derde prisi, o di siki aqui começa a fazer ta kanye. Ma de ta wan outro derde prisi. Di tako, no di COVID, fade ta kona da renda ata happy, di desi ta happy, feti, di feyanti famu so kisi. No de bo. Jagote di vaccin, no ya more kans fi kisi di siki. So mi fusten, ma te di vaccin ka, no ata happy. Mange mbo hopwe, be di Sonia ki Afrika businenge ganga, ta businenge ankete di sporti, mbo tenye no, gado happy au kill, mbo te, no begi masa gado, no gote di vaccin. Mi teye, onkobo gote di vaccin, you do. Kapitein Johan Banje geeft in gesprek met het COVID-19-journaal te kennen waarom hij zich laat vaccineren. Hij zegt dat hij eerst goed geobserveerd heeft. Als zoveel mensen het vaccin kunnen nemen, dan kan ik dat ook. De wetenschappers gaan niet zomaar een middel maken om je te vermoorden. Vooral voor de binnenlandbewoners doet de kapitein de volgende statement. Adesso wansan di ko ni gon tapu da ala suma iteken da ise kan teken tu ya dem bakka no ka me ko wansan ki ala suma wan pasi and we there anya bus space konde en asikilai ye stanga kolusu ye feba ediati da ada taki osi teki aspoiti ikan kisenya ana taki no siki poncha bulu ai waka ini ski
Da imus kisuang kolsuan di. Manatanga kolsu di bem kisedati au kisimol. En au yetiu nanga corona. Wan corona of wan semua no kisete da no sabi. Mami kisemba. Ni kisemba mano telangami. Mi sabi kande mi Stevie da no telangami. Atampi tu wawi kinomo. Da gue akisi mi a foto ya. Den bik fum dia français de ubel den de sente ki ucha wa data aflo di do data en mi no di do data lukumi ataki papa akolona no dai ikisi wan tranga ko usia mami kon teken fo de dek mi sefi en ino sab tamala of tide aka kombaka ma tete kas poiti dai potiwang bikas mo taki potiwang wakakiti gi aski en so sef mi begi ala de suma en fumi planasi moy ko lobi tak me kene te kas poiti asport na no tangayu ana no tangayu na waye piti sefi en na waye piti tasmatu want abi peyogo ya bi asiki ikapate tasma abi peyogo asma bi asiki akan kisiu anote kano kisiu au kisiu ma atanga wandilo kino kisimo da me begi ala de famille ala gontapu sama ka matawai kupanamu ingi aluku kotika me kede kias poiti ya wan fo abushi de kaya wiyo da me ka wan exi da take of iteke idede of ifikai libi da aspoiti of iteke ibi odede ofi ateke i odede da anas pocho ki ibe de fude de bane odede so langa tendo fi de odede ma anas pocho ki ne begi ala den suma ne ke ya fere wan ofi luku sa de so a telephone da ino ko teken tawa poti pay da leti tawa poti telephone holi tawa poti money ai holi da yo fere da taki no ko teken ma em kon teken full kom userefi nanga trasuma da mile ka captain fu moy ko lobi ni taygala de famille ne ka den kon teken me ka ya fere wan mino fere be tak mino ko ma dim si do miluku kom tak no me go teken sport of no go teken da de folk fu se no wan teken to ma mek ay de pisi fa konde nyanga captain respect captain dalesina da ko teken fa pala nasi wanta welu kwen da de family meke den ko tikas poiti meke den taki de no kon meke den ko tikas poiti u gija ka kitigba utu captain fa konde gija ka kitigba en u gija pol kaba taki u tikas poiti meke den ko tikas poiti we begi alasma meke den ko teken ofiat no fitu enough kom Ofi no fi na afkom, ma no musu taki musu kom, ma iu ati mugi taki mi go teken. En tamara di miosiki famu yetni. A pise ka te dingi busi desi, bigi suma taki de dingi desi wakti siki. Da aspoti ye kon teken na wakti atanga kolusu, anga atanga edati, abera tsa okisiu. Of abe kon 100% meka kon 50%. Want ya desi o teken 50% da iskin. Da saja o yepiu te so fora so antaki nanga follow meke den kon teke ades aspoiti ful kom de sefi ful kom de tasama family piki en ne tegala de piki sama bitu garam piki meke den kon teke aspoiti meke ja fele te so fora so antaki En met het bericht hebben wij het gehad voor het COVID-19-journaal. Houdt u zich nog steeds aan de Mohana-regels ter voorkoming van verdere verspreiding van dit Spang-Ede-virus. Let goed op jezelf, maar ook op je naasten en je medemens. We zijn er vrijdag weer met een nieuwe editie van het COVID-19-journaal. Tot dan!